Nrog kuv mus saib Nplog lub tsheb muag dej nab npwj rau Hmoob lub tsev os. Txaus ntshai kawg na. Nrog kuv mus saib zoo li cas na. No nyob rau Mường Hình Hợp na, nyob Npab Noos Luas no. Tus tswv Hmoob nyob Npab Noos Luas, ho tus nrauj yog daum nyob Nas Kas, nyob ntawm Hình Hợp ntawd na. Txaus ntshai kawg, lawv lub tsev piam tag li no li os. Lawv cov taub dej los piam tag li lawm. Ntshai kawg. Lawv tseem sib tham na. Neeg tuaj saib coob tiag tiag li. Neeg tuaj saib daum thauj dej nab npwj muag, tab sis mas kev nqis hav ces hav npej tsis tau li. Saib na, cov neeg tuaj saib coob tiag tiag li na. Qhov nrau hnub no kiag xwb. Txog teb txog ntua ces lawv cov tsheb nrau ces mus saib. Lub tsheb yog lub nram no. Tsheb piam tag li thiab. Nws mus de dab tsi no. Coj nej mus saib lub tsheb, mus saib tsheb piam cas. Lub tsheb piam tsis ntau los yog thiab mas, tsheb piam qhov ntawm taub hau no. Tsev tawg tas no cas zoo no xwb mas. Lub tsheb khov kawg, Nplog yuav kho li cas no, Nplog tsis kam kho li, Nplog tias Nplog tsis kho no na. Qab soj qab saib, nkag vaj los nkag na, koj lees cawv los ib tsis los no. Yog tias tsis muaj tsis thaiv kiag no mas tej zaum txog. Pem hau roob los no mas tej zaum kuj laiv tsis tau, yog ib ntav toj pem los mas los tsoo no. Muaj qhov no xiab os, ab yim. Xa qhov av no zoj lawm. Haib tiag tiag os. Haib haib os tub. Tej qhov muag no tawg tag li. Lub cas nkaus cas nkaus cas li.